Ceiam iam prelegis por ni. Vi eble memoras che li estas la presidente della Irana Landa Associo de UEA, chiu en la momento estas uno el la plej viglaj landaj asocioj. Ĉifoje li parolas al ni pri traduko de fama baza libro de la irana kulturo al Esperanto. Bonvolu, Kejan. Dankon, estas granda plezuro por mi por dua fojo prelegi ĉi tie. Mia prelego, kiel diris Renato, estas pri la traduko de la fama klasika irana literaturaĵo, la libro Golestan aŭ La Florejo de poeto Sadio, o Sadi, ancora mi iom diras pri aliai tradukaĵoj de persa literaturo en Esperanto. Do unue mia fako ne estas pri literaturo, mi estas kuracisto, sed mi ŝatas literaturon kaj tradukas persan literaturon al Esperanto. Do, kia estas persa literaturo? Oni povas dividi al antaŭ Islamo la literaturo de la persa lingvo antaŭ Islamo. Oni ne havas multe da fontoj, ĉar eble dum la invado de araboj ili detruis ĉiujn kaj oni ne havas multe da restitaj literaturaĵoj. Post Islamo, kiel en aliaj landoj kie Islamo komenciĝis, Irano ankaŭ parolis arabe, kiel Egipto ekzemple ankaŭ parolis kaj ankaŭ nun parolas arabe. Sed venis granda poeto Ferdowsi, kiu verkis grandan libron en la persa lingvo nomata Shahnameh. Kaj post tio ni havas la persan lingvon kiel la bazo de nia literaturo. Estas kelkaj punktoj pri la persa literaturo. Unue, ĉar la lingvo kompare al aliaj lingvoj dum la jarcentoj ne multe ŝanĝiĝis. Do, ekzemple, mi povas pli malpli simple kompreni la literaturaĵon de antaŭ multaj jarcentoj. La alia afero, ke la teritorio de la persa teritorio estis tre vasta, ankaŭ la persa lingvo estas parolata en aliaj landoj, ekzemple en Taĝikio. Kiu anio. Do estas verkistoj kiuj verkis en la persa lingvo, sed ili ne vivis, loĝis en Irano. Ekzemple, mi poste dirus Rudeki, kiu estis taĝiko, sed verkis en persa lingvo. Aŭ ekzemple Rumi, la alia fama irana poeto, kiu verkis en la persa, sed li ne naskiĝis en nuna Irano, kaj ankaŭ li loĝis sia longan tempon de sia vivo en nuna Turkio aŭ Turkujo, kaj la tombejo nun estas en Turkujo, sed fakte li verkis en persa lingvo. Rudeki eble estas unuaj personoj, kiuj verkis en persa lingvo, kaj oni povas nomi lin patro de la persa literaturo. Kion ni havas en Esperanto de la persa literaturo? Do ni havas Rubaiyon de Khayyam, aŭ en Esperanto eble Khayyam, Rudeki ankaŭ de Hafez ni havas. Ni havas la libron Nigra Fiŝeto de Sanader Rangi. Antaŭ nelonge eldoniĝis la libro Eskiza antologio de la persa literaturo.
La gloreo de sadio mi tradukis kaj estas en la finaj etapoj por eldoniĝi kaj ankaŭ de Parvin et Sami kaj en irana esperantisto la revuo de irana Esperanto-asocio ne havas kelkajn specimenojn de la persa literaturo. Oni komencas per tre fama poeto Omar Khayyam. La Rubaio de Omar Khayyam, la ĉefa verko, tradukiĝis en Esperanto pere de Gaston Varenguin. Kaj mi havas du versioj de la libro. Tiu estas versio kiu estis eldonita de ancora vivida sulla ecrano de fonto. Estas la tria eldono. Kaj interesa ancora existas la dua eldono en UA catalogo kun tre favora prezo compara alla tria. Sed en la tria oni aldonis kelkajn partojn. Anco existas, estas elĉerpita, sed oni povas trovi tiun libron. Estas luksa kaj dika, kaj estas robaio de Omar Khayyam en 30 lingvoj, kaj eldonis ĝin la eldonejo Padide antaŭ multaj jaroj. Kaj ĉi tie ankaŭ ekzistas la tradukoj de Gaston Varenguin en Esperanto inter tiuj 30 lingvoj. Mi legas du robaioj, kiuj estas sur la dorso de la libro, la tria eldono. Jes, estos nigrokulaj hurioj en ĉielo. Kai vino roscolora, kai lacto, kai miel. Iam nun ni do resignu nec vinon, nec amoron, sec en la altajoi attendas ni cielo. Linda visage, kai rosai, kai vin ce lillo fonta, piagioin, Ciom eble mi juos plei volonta de ciam mi ecvivis dum vivas gis malvivos, estas ja mi drinkinta, drinkanta, kai drinkonta. La duo poeto estas Rudeki. Rudeki, kiel mi diris, estis taĝiko en vilaĝo Panjkent en Taĝikio, Taĝikujo. Li estis patro de la persa literaturo. Oni diras, ke li verkis multajn versojn, la nombro estas ege granda, sed 2100 el tiuj nun ekzistas. Kaj 1600 el tiuj estas esperantigitaj, proksimume 3 kvaronoj. Kaj vi vidas la libron, mi havas. Oni eldonis ĝin en Taĝikio. La traduko estas fare de Bo Tornado, sed mi ne konas lin aŭ ŝin, se iu konas lin aŭ ŝin, povas diri al ni. Rudeki, oni diras, ke Rudeki eble estis denaske blinda, sed kelkaj dubas pri tio, ĉar li tre bone klarigas kaj priskribas la pejzaĝojn, ekzemple de printempo. Do estas iom da dumo per tiu novaĵo, per tiu ĉu tio estas reala aŭ ne. La alia afero estas pri lia skeleto, kiam oni trovis ĝin, ne tiom
fore oni tris che li havis grandain batoin sulla capo kai sulla corpo eble antaŭ la morto iu di batis lin ege grave sed oni ne scias kio okazis fakte. Do mi legas ekzempleroin de liaj poemoj. En bon odor, un tens de flor, alvenis nova primaver. Mi gioioin portas, gi al cor, cae liberigion de sufer. De nove iunas maliunul, cae malaperis grisa har, alli revenis la viglex, cae volas revoi eri prosper. Li verkis en diversaj formoj de poemo, do li havas diversajn formojn, al nun mi legas kazalo. Miraklas, charm, beleco, min ekkaptis ravo por en sprinto de jasmeno Mosk ne estas grav. Mi juras per animo via kai granita coro cun compatem de stono fera kilingo stala gila. Do, la tria poeto per il quale mi parolas estas Hafez, oni quelquoi oni escribas Hafiz, char la araba pronuncia estas Hafiz, simila al Hafiz, sed en la persa oni diras Hafez. Kai Hafez signifas parkeranto, o parkerinto, char li povis parkere legi la Koranon. Li vivis en Shirazo, en urbo sude de Irano, kai lia tombejo nun estas en Shiraz. Do ni havas mi ne havas la libron fakte bedaŭrinde. Bone. Gazaloj de Hafez. Tiu estas parto de la libro. Hafez en 30 lingvoj estas tre simila al tiu Hayom en 30 lingvoj kaj oni eldonis ĝin de la sama eldonejo Kadide en Teherano donis ĝin por la 60-jara datreveno de la poeto kaj el persigis ĝin William Old kun helpo de doktoro Moho Saheb Zamani, fama irana esperantisto. Fakte doktoro Saheb Zamani tradukis la persa al prozo kaj William Old faris la finan poeman aŭ versan tradukaĵon. En la libro de Hafez, Hafez estas 481 ĝis 499 kazaloj. La unua plano de William Ward estis traduki, ĉar estis limdato por prepari tiujn tradukaĵojn. Estis kvindek kazalojn traduki. Sed pro malsano, William Old sukcesis traduki nun 10 kazaloj, do estas malgranda kvanto en la tuto, sed estas valora, ĉar estas la unuaj poemoj de Hafiz aŭ Hafez, kiu estas tradukita al Esperanto. Bedaŭrinde estas iom
malgranda mi legas iomete. Io to gol barafsho animo mei dar solar andosi. Venu floroin disietadi vinon versi al pocalo ciel volbon ni scirfendu planu gin la nova scalo. Se armeon trist arigus versi sangon de amantoi, cun sagio mi volonte sen basigus gin per falo. Alia poemo, dusch didem che maloec dare nei cane zadem. Nocte mi visitis che angeloi frapas tavern porde cae argilon de Adamo cenedas ocal muldas corde. Haramanoi del cascita ciel regna abstinado plu cae plu la ravan vinon cun mi trincis voio borde. Tu anco mi traducis tred et an parton. Ah, vi povas vidi. Ah. Donu versis din el eterna vin netro vota en Edeno bordene Rocnabad rivereto cae la peregeia giarden. Do la poemaro de Hafez estas iom mistika. Oni ne giuste scias kiu estis lia celo. Ekzemple en tiu ĉi versoj tiuj personoj kiuj praktikas islamon bone kaj grave, oni diras ke eterna vin ĉi tie estas kontenteco de Dio. Kaj oni diras ke tio estas grava, estas pli grava ol Edeno por tiuj personoj. Kaj ĉar Sadio diris, pardonu, Hafez diris pereĝeja ĝardeno, do per pereĝo oni akiras tiun kontentecon de Dio. So oni ne scias borde de Rocnabad rivereto kion signifas ĉi tie. Rocnabad rivereto estas malgranda rivero kiu fluas en Ŝirazo kaj speciale fluas en la mausoleo de Sadio. Kai gi estas iomete subtera, kai en gi oni povas trovi ankaŭ fiŝojn, estas bela loko. Kelkaj diras ke do Hafez celis peri vera vino, ka oni diras ke do vino estas pli bona ol Edeno, ka oni povas drinki vinon borde de Rocnabad rivereto, tio estas tre ĝoja, ka ankaŭ eble la ĝardeno de la preĝejo tiam estis tre bona loko por drinki vinon. Tio estas alia alia pensmario, no opinio per tiu tiu verso. Sed anco oni povas diri trian signifon. Hafez tre ŝatis, ĉar li tre bone verkis poemojn, kaj do li multe ŝatis kaj ĝojiĝis de siaj versoj. Do ĉi tie eterna vino estas liaj versoj, fakte li tre ĝojis, kaj ĉar la ĝojo de vino estas efemera, sed la ĝojo de la versoj estas eterna. Do kio signifas eterna vino, tion signifas, kaj li diris ke tiun ĝojon oni ne trovas en Edeno, en paradizo, fakte. Kaj eble li verkis borde de tiu rivereto, ankaŭ de tiu ĉi ĝardeno li eble sidis kaj verkis siajn poemojn kaj versojn. Tio estas alia opinio pri tiu ĉi verso.
Anca alia versoi mi traducis, ho versis di. Venu cae respondu al niai trincemoi, char amo ece shainis facila, sed venis problemoi. Malhela noct, ondo tim, cae turn aquo tiom terura, ne sias ciel ni fartas, la mar bordanoi sen remo. Do, ni iru al alia verco, cae al pli moderna verco, cae la libro nomigas Nigra Tricheto, vercis gin Samad de Rangi, moderna, cae ili mortis ne 1967. La libron mi ancora havas, estas tradukita de Sinjoro Fahmi. Ŝi estas honora prezidantino de Irana Esperanto-Asocio kaj ilustris ĝin alia irana esperantisto Mahmud Mirbozorgi. La persa versio havas ilustraĵojn de fama irana ilustristo, sed oni ne povis aĉeti liajn la originalajn, do Mahmud mem denove ilustris la libron. Do kio estas la libro mem? La libro estas pri la rakonto pri la vivo de nigra fiŝeto, kiu ne shatis lian vivon, lian situacion, kai li desiris iri, au gi desiris eble, iri al la maro por trovi aliaen aferon. Unue, la libro shainas ke estas pri infana libro, sed fakte li estas plene de ribeloi contra diversai bestoi kai aliai, kai fakte verŝajne ne estas bona libro por infanoj, ĉar pli malpli estas simila al la vivo, la normala vivo, do eble estas libro aŭ rakonto por plenkreskuloj. Fakte li estis havis komunismajn opiniojn kaj ankaŭ lia morto estis tre stranga, ĉar li droniĝis en rivero Aras norde de Irano, kiam li parolis kun policano kaj oni ne scias kio okazis, ĉu li mem falis aŭ faligis sin en la rivero, ĉu kaj li ne sciis naĝadon kaj pro tio mortis, eble iu formo de memmortigo, aŭ estis akcidento. Tiu policano diris ke mi subite vidis ke li falis en la rivero, do oni ne scias kial li mortis. Tio estas stranga afero. Mistera per la dorso de la libro. Do alia libro kiu ĵus eldoniĝis estas antologia eskizo de la persa literaturo. Tiun faris Said Baluchi. La kompleta nomo estas Mozaferi Baluchi. Li estas esperantisto irana kiu nun loĝas en Nederlando. La libro estas tradukoj kaj klarigoj de proz specimenoj de 33 aŭtoroj aŭ libroj kaj poem specimenoj de 24 poetoj. Ĝi estas en la serio Oriento Okcidento. Kai eldonis ĝin la eldonejo Impeto.
Vi povas vidi Said scrivis ekzemple ĉi tie per Haĝi Abdullah Ansari, iom skribis per la verkisto kaj poste estas specimeno. Bone, derviŝo demandis tiun ĉi fakiron. Fakiro estas sufio aŭ iu kiu estas malriĉa. Kiel mi serĉu Dion, ĉu per la amo aŭ per la saĝo? Kiu pli bonas, la amulo aŭ la saĝulo? Mi respondis, iun tagon venis en mian kapon tia penso, subite mi falis en fieron, kiom pia mi estas kaj kiom grava pro mia pereĝado. Vi povas trovi la libron sur la reto senpage kaj ĝui ĝin. Do mi venas al la libro kiu mi tradukis unue per la poeto Sadio en Piv estas la nomo Sadio, di mi ankaŭ uzas ĝin. En la persa la vorto estas Sadi. Li naskiĝis en Ŝiraz en edukita familio. Dum lia junaĝo okazis atako de mongoloj al Ŝiraz. Do li komencis grandan longan vojaĝon dum 30 jaroj fakte. Li iom studis en Bagdado, la ĉefurbo de nuna Irako, kaj li eĉ sklaviĝis en tiama Palestino. La pentraĵoj de Sadi, kie mi pensas ke li estis lia vizaĝo estis tiel. Oni ne scias fakte en kiuj landoj li vojaĝis. Oni scias ke en Arabujo, tiama Arabujo, li vojaĝis en Omano, en Sirio, Libano, Palestino, Anatolio, nun Turkujo fakte. Oni certas ke en tiuj lokoj li estis kaj vojaĝis. Pri Centra Azio, Afganujo kaj Barato estas dubo, ĉu li vere vojaĝis al tiuj landoj. Kelkaj diras ke jes, sed plej verŝajne ne, ĉar tiam povas vidi sur la mapo. Tiam tiuj partoj de la mondo regis mongoloj kaj plej eble li ne vojaĝis al tiuj landoj, sed en la landoj de la Arabujo kaj Anatolio kaj eĉ en Egiptujo li verŝajne vojaĝis tiam. Do li akiris multe da spertoj de tiuj vojaĝoj kaj li revenis al sia naskiĝurbo Ŝirazo. Tiam regis la reĝo nomita Atabak Abubak. Atabak estas turka vorto kiu signifas patrego, kaj fakte en tiu dinastio Atabak signifis reĝo Abubak. La filo de Abubak, ankaŭ la patro de Abubak, ambaŭ havis la nomon Saad, kaj pro tio Saadi elektis tiun titolon Saadi, aŭ pro la filo, pro la patro, eble por ambaŭ li elektis tiun titolon. Ĉi tie estas la maŭzoleo de Sadio en Ŝirazo. Vi ankaŭ vidis ĝin sur la unua foto kiun mi montris kun mi en tiu maŭzoleo. Kaj tie ĉi estas la tombejo de Sadi ene de tiu konstruaĵo. Do kiujn verkis li? Unue li verkis la libron Bustan, aŭ La Ĝardeno, kiu estas nur poezio, sed eble li ne tiom
ŝatis tiun libron, ĉar en Golestan en la florejo li escribis: "Hontu la forpasinto sen verko, sen provisa dum kuŝ en la cerco." Sed fakte tiam li ne estis sen verko, ĉar li jam verkis Bustanon, sed eble tio ne multe ŝatis, kaj li deziris verki alian libron. Do li verkis la libron Golestan, kiu estas pli fama kaj pli impona ol Bustan aŭ La Florejo, kaj estas ambaŭ en prozo kaj poezio. Ankaŭ diversaj formoj de poemoj, pli malpli etaj li havas, kaj oni kolektis ĉiujn en unu libro, kiu nomiĝas Tutverkaro de Sahi. Ĉi tie povas vidi la version de Golestan, kiu mi uzis, kaj tio havas klarigoj de Dr. Khalil Hatib Rahbar, la profesoro de Teherana Universitato. Do tiun klarigojn multe mi uzis. Kaj tiu ĉi estas la angla traduko de Edward Ratzet, kiu ankaŭ mi uzis. Tio estas Bustan, la ĝardeno, kaj kun la klarigoj de sama profesoro. Kaj tio estas Tutverkaro, Koliate Sadi, Tutverkaro de Sadi. Do La Florejo estas verkita dum unu jaro. Sadi verkis ĝin en dum unu jaro, kaj li skribis: "Kiam ĉi libro estis en sia proces del heĝiro pasis 1616. Li mem skribis kiam li verkis la libron, do por tio ni ĝuste akurate scias. Kombino de prozo kaj poezio, kaj en prozo ankaŭ estas rimoj, tiam tiu stilo estis tre populara. Multaj partoj konsistas el rakontoj, kaj unu ĉapitro konsistas el admonoj. Ĉiuj rakontoj kaj admonoj estas pri liaj spertoj en tiuj vojaĝoj, kaj admonoj kaj maksimoj por normala vivo, fakte. Do estas la enkonduko, kiu estas la plej arta parto de la libro, kaj poste estas 8 ĉapitroj, kiuj havas specialajn temojn: unua per la kondutoj de reĝoj, kaj dua per la virtoj de derviŝoj. Oni povas vidi, ke ĉiuj du ĉapitroj faras pli malpli paron: kondutoj de reĝoj, virtoj de derviŝoj. Tria per la meritoj de kontenteco, la kvara per la avantaĝoj de silenteco. Pli malpli faras paron. Kuvina per la amo kaj junaĝo, kaj la sesa per la malforto kaj maljunaĝo, alia paro. Sepa ĉapitro per la efikoj de edukado, kaj la oka ĉapitro, kiu konsistas el admonoj per la reguloj de parolado. Kaj en la fino de la oka ĉapitro estas finaj vortoj, unu aŭ du paĝoj estas pri la finaj vortoj. Tio estas tre fama poemo de Sadi en Golestan. Adamidoj estas ja korporganoj, kiuj laŭkree estas samesencanoj. Kiam organon dolorigas la sorto, restas por aliaj neniu komforto. Se alihoma sufero vin ne ĝenas, por vi la nomo homo ja ne konvenas.
Oni escribis tiun ĉi versojn en la persa sur granda tapiŝo kaj ĝi estas en Novjorko en la sidejo de Unuiĝintaj Nacioj pendata sur muro kaj vi povas vidi la versojn ĉi tie pli grandigita versio de tiu foto. Do kiel mi tradukis la libron, preskaŭ pli ol 30 jaroj mi komencis la tradukadon. Tiam mi estis pli malpli komencanta esperantisto kaj por amuzo mi serĉis la libron kaj trovis simplaj eroj de la libro por kaj mi tradukis ilin. Dua fazo estis kiam ekaperis la revuo de Irana Esperanto Asocio Irana Esperantisto kaj Reza Turabi, mia intima amiko kiu nun loĝas en Germanio, petis min sendi contribuon, kai mi diris ke mi havas tradukojn de Alessandro, do li aperigis tiun sub la rubriko Floroj el la Florejo. Vi vidis unu el ili, capitolo 1, racconto 3. Covilo. Poste venis la tria fazo en 2017. Tiu ĉi estas parto de la enkonduko de la libro. Daŭre el la vivo foriras ero kaj ne abundas ties cetero. Sadi, kvindek pasis kaj vi dormas. La restai quin tagoi ne enormas. Hontu la forpasinto sen verco, sen provisa dum cush en la cerco. Do, tiam pli malpli sadi esis quin dec iaragia, cae ancau tiam mi esis tre proxima al mia quin dec iarigio, cae mi pensis che mi devas a completigi la tradukon. Do mi decidis traduki la tuton. Mi tradukis la unuan kaj duan ĉapitron kaj poste la enkonduko, sed ĉar kiel kuracisto mi estis multe okupata, iom mi laciĝis ke ne povis daŭrigi la tradukadon. Pli bonas iri kaj halti ripoze ol kuri kaj laciĝi serioze. Estas eroj de Golestan. Mi timas ke vi ne atingos Kaabon, ho Arab, ĉar la vojo sur kiu vi paŝas finiĝas en Turkuj. Poste venis la kvara fazo. Fakte grupa laboro, ni estis kun Renato kaj Ahmed, kiu ambaŭ estas ĉi tie. Ni revenis de mona kunveno, mezorienta kaj nord-afrika kunveno en Kaŝan, kun per mia aŭto ni revenis al Teherano kaj tie ni decidis fari grupon por kompletigi la tradukadon. Poste aligis al mia grupo kelkaj personoj. Said Baluchi, li multe helpis, ĉar preskaŭ duonon de la libro li tradukis, kaj ankaŭ estis aliaj homoj: Vasil Kadifeli, Terry Page, James Rezende Piton, Urso Vasvalto kaj Zeon. Renato multe helpis por kolekti tiujn personojn, kiuj
revisis la libro. Jes, mia grupeto en Kaĉan kaj mi kaj Said, mia malnova amiko. Vasil multe helpis, revisis la tutan libron, ankaŭ Teri ankaŭ tion faris. La aliaj homoj, kiuj mi skribis, nur revisis parton de la libro. Do mi ĉi tie legas kelkajn specimenojn de la libro. Unu rakonto. Sur monto sidis arabaj rabistaranoj kaj fermis la trairejon de la karavano. Vi povas vidi la rimo en la teksto. Mi estis fidela al la origino, ĉar ankaŭ mi multe klopodis fari tiujn rimojn. Ne ĉiam estis ebla, sed plej ofte mi faris tion. Iliaj minacoj la pasantajn urbanojn povis timigi, kaj la sultana armeo ne povis ilin limigi. Denove vidas timigi kaj limigi. Ĉar estis alta rifuĝejo montopinta, kiun la rabistaro estis okupinta. Regnaj konsulistoj rekomendis la neceson malaperigi ilin, ĉar se ili longe persistos, solvo por forpeli ilin ne plu ekzistos. En multaj partoj Sadi emfazis tro pri la influo de genetiko al eduko. Lupid fine iĝas lupo eĉ kreskinte kun homgrupo. Kaj specimenoj de la admonoj. Du personoj estas malamikoj de la lando kaj religio. Reĝo sen pacienco kaj religiulo sen scienco. Ho, Nightingale, raportu pri vintrofino, malbonan informon lasu al Gufino. Iun oni demandis al kiu similas sciencisto sen praktiko. Li respondis al abelo sen mielo. Ordono tiun sen utilan abelon, ne piku kiam vi ne donas mielo. Successo en pacienco kuŝas kaj hastemulo nur fuŝas. Do estas rakonto peri maljunuloj. Maljunulo rakontis, ke li faris knabinon sia edzino. Ili du sidis sole kaj la viro parolis mole, por ke la knabino ne timu kaj emu la edzon vole. Tiel ili pasigis noktojn rakontante ŝercojn kaj anekdotojn. La maljunulo inter alie diris: Vi estas bonsorta kaj komforta, ĉar via edzo estas aĝa, saĝa, multvojaĝa, maljuna, bonfortuna, mature oportuna, esperta, lerta, afabla, kapabla, bonhumora kaj dolĉoratora. Kiam pro malsaĝo de junaĝo mi kriis al mia patrino, ŝi ĉagrenite eksidis en angulo kaj plorante diris: ĉu vian malfortecon vi forgesis kaj tiel forte vi min agresis, rigardante sian ribeleman filon, kiom ĝuste kaj prave ŝi riproĉis lin. Se vi rememorus per la infanezzo, kiam vi estis malforta su mia sin, tion vi ja ne farus al via patrin, kiam vi estas vir,
kai mi maljuna in. Do eble iom strange estas rakontoj pri samseksamo en la libro. Ĉi tie estas pri samseksamo de Sultano Muhammad, unu el la persa reĝoj, kun sia sklavo Hasan Neimendi. Ayazo, pardon. Hasan Meymendi estis la ĉefministro de Sultano Mahmud. Hasan Meymendi estis demandata: Sultano Mahmud posedas multajn derlajn sklavojn, el kiuj ĉiu havas apartan belecon, kaj Ayazo ne havas superecon al la aliaj. Kiu estas la kialo de la okazo ke lia nomo estas pleja al Ayazo, ke lia amo estas pleja al Ayazo? Li respondis: kiu estas al la koro plaĉa, tiun la okuloj vidas malaĉa. Iu en amon falis kaj lia vivo ne plu normalis. Lia amato estis en ne atingebla loco che al proximigio avis riscon de suffoco. Facte iu falis en amo cun princo. La princo demandis lin: cial vi ne parolas cun mi? Ja, mi appartenas alla rondo de dervicioi, ec ilian orelringon mi alportas. Nur tiam la amanto por la vortoj de la amato audacis levi la kapon de la perturbaj sentoj kaj diri ion: estranke, ke ĉe via mi ekzistas ankoraŭ. Vi ekparolas kaj mi vortojn posedas ankoraŭ. Dirinte tiujn vortojn, li eligis kerieton kaj tuj cedis la animon al Dio. Ulemon estas teologo, islama teologo. Ulemon oni demandis: viro kaj belonino sidis sole, la pordojn li fermis kaj la rivaloj jam dormis. La animo voluptas kaj la volupto dominas. Kiel araboj diras, la daktilo maturas kaj la daktilĝardenisto ne murmuras. Ĉu tiu viro estas kapabla sin savi de tiu situacio per sia pio? La ulemo respondis: se li savos sin de tiu puŝo, li ne savos sin de via buŝo. Do mi iras, ĉar estas multaj specimenoj, kiun pluajn ni havis en la listo de tradukaĵoj el la persa literaturo. Ni havas modernan, pli malpli modernan poetinon, Pervin Ezzami, kaj Sinjoro Nezami, kiu estas fama poetino, Esperanto poetino, tradukis la libron, sed fakte ĝi ne povas trovi la tradukaĵon. Kaj en Irana Esperantista Revuo vi povas trovi specimenojn de la verkoj de diversaj verkistoj, la antikvaj, inter alie Rumi, kaj ankaŭ Ŝahname de Ferdosi, kaj pli modernaj verkistoj aŭ poetoj, Sohrab Seferi kaj Foro Farrokhzad. Do, ĉu mi havas ontaj planoj por traduki pliajn tradukaĵojn, pliajn verkojn de la persa literaturo? Jes, per tio mi esperas kaj pensis. La plej bonaj elekteblo estas Masnavi, la poemaro de Rumi, sed la libro estas tre granda, eble oni povas traduki antologion de la libro. La alia elekteblo estas kompletigi la poemaron de Hafez. Tio estas malpli dika
sed pli malfacila compar al la poemoi de Rumio. Pardon, besonas chargi la computilin. Bueno. Shahname de Ferdowsi estas tre grava verko, sed ne tiom estas congrua con la etoso de esperantistoj, ĉar la libro estas pri militoj inter reĝoj, antikvaj reĝoj, kun la reĝoj de aliaj landoj kaj herooj kaj tiel plu bataloj, kaj tio ne estas congrua kun la paca etoso de Esperanto, do mi ne multe ŝatas traduki tiun ĉi libron, kaj ankaŭ estas tro granda kaj dika verko. Bone, dankon por via atento, kaj mi estas preta por respondi al komentoj kaj devi laŭ povas. Ĉu eble vi povas fermi la ekranon? Ah, jes, jes. Bone. Ĉu mi rajtas fari la unuan demandon? Bone, jes. Do, en la poemoj kiujn vi montris, ne de Saadi, facte, sed de la aliai, ofte rolas la vino, la trincado de vino, la plesuro de la vivo, gaine tu. Nun oni povas interpreti che la vino estas islamo, l'amo al Dio, gaine tu. Sed mi eble emus interpreti ilin pli laŭvorte, en la senso che ci tiuj poetoj cantis la gioioin de la vivo terena, concreta, en ci tiu mondo. Se teologo volas interpreti ilin spirite, li raidas, sed lau mi li estas exter la giusta voio. Yes, facte, char en persa literatura one multe usas duas sensai, vorte en dua senso, en mistera senso, facte, kai on protioni che il cuore dirà che vino non è fatto non ha la vino che am esempio Hafez dirà eterna vino so eterna vino fatto le ne sta la ha la vino cioè ni nava sen real ni nava vino più è sta eterna che efficas eterne dovrebbe li aludas al alia afer sed en la poemo de Hayyam pli mal pli eble li alludas al reala vino. Mi pensas, ĉar li multe skribis per tio ke la vivo estas nun, kaj ĝuu nun, kaj drinku vinon kaj tiel plu, kaj tiu amo kaj tiel plu. Li multe aludis kaj oni pensas ke li aludis al la vera vino kaj amo kaj tiel. Sed eble Hafez ne. Char Hafez do esis parkerinto de la Korano, kaj eble ne tiom persono kiu ŝatas vinon kaj tiel, kaj li ne skribis pri la normala vino, kiu estas eterna vino, fakte ne eble ne estas normala vino. Bone. Dua demando, ĉu la gazaloj de Hafez traducita ide old estas ancora aceteblai? Ne, bedaurinde, mi mem ne havas la libro, cioè la libro tre rapide elcerpigis. Cai mi ancau
dum la pasintae iaroi multe clopidis trovi duomanan libron, sed daurinde mi ancora ne trovis, mi havas la escanagioi de la libro, la pers esperanta in parto, mi havas, sed la libron mi mem ne havas, eble Ahmed havas un libro, li subite, si li frue accetis, sed mi ne accetis, do mi ancora ne havas. Do, ĉu iu alia levas la manon al... Renato, ĉu mi povas diri ion pri tio, kion vi diris? Yes, bonvolu. Mi volas tion diri, ke saman opinion, kiun vi diris, multaj iranoj ankaŭ havas. Ĉu pri Kajam, ĉu pri Hafez eĉ. Ekzemple Shamlu, Ahmad Shamlu, estas ege ŝatata, amata, nun tempa poeto, nov stila poemo pli. Li credas che tio kion ekzemple diris Hafez estis la vorta, kaj li faris iun revizion, iun korektadon, ni diras, de tuta Hafezo ankaŭ, kaj en ties en konduko kiu estas tre fama kaj longa, li pruvas tion, ke tio kion li diris estas la vorta. Sed aliaj diras, ke Hafez, ĉar havis relative longan vivon, li diris en ambaŭ sensoj. Kiam li estis tre juna, li parolis la vorte, laŭ tio kion vi diris. Kaj de Hurio aŭ de Belulino li vere intencis samon. Sed en sia maljunaĝo, kiam li fariĝis pli spirituala homo kaj tiel plu, tiam li utiligis la vortojn vinon kaj Hurio kaj belulinojn metafore. Tion mi volis aldoni nur. Dankon. Dankon. Dankon, Ahmed. Olga skribis, ke bo tornado fakte estis sovetia esperantisto Boris Tokarev. Kaj li tradukis en la libro en konduko, oni ne skribis kiel okazis la tradukado, ĉu li mem tradukis, ĉar estas nomoj de kelkaj taĝikaj esperantistoj, Ferdos Chokorov kiel la redaktoro. Ne, pardon, yes, respondeca redaktoro kaj alia esperantisto. Ancora la nomo estas, sed oni ne skribis kiel oni tradukis, ĉu tiu soveto sciis la persan lingvon aŭ iu tradukis kaj poste li poemigis. Kaj tiun libron donacis al mi Said Nabi, la taĝika esperantisto kirurgo, kiu nun loĝas en Rusio. Kaj pri Varingian ankaŭ mi ne havas informojn, ĉu li bone sciis la persan, eble li de la persa tradukis al Esperanto. Kaj pri Hafez mi devas aldoni, ke William Old ankaŭ tradukis tiujn 17 gazalojn al la angla. Do estas ambaŭ tradukoj al la angla kaj Esperanto fare de William Old en tiu ĉi libro. Bone. Do pliaj demandoj. Jes, mi havas demandon, ĉar mi rimarkis, ke en tiuj tradukoj rimo ludis tre gravan rolon, kaj en unu el la poetoj kiujn vi legis ankaŭ estis tre forta ritmo. Do mi bedaŭrinde ne memoras la nomon de la poeto. Mi credas, ke li estis iu el la dektria jarcento, se mi bone memoras, kaj vi menciis, ke li estis populara kaj uzis rimojn. Kaj do mi estas iom scivola aŭdi, kia estas tiu poezio en la originalo. Do, ĉu vi povus legi al ni kelkajn
kelkajn strofojn en la persa por ke ni aŭdu la efikon de ĉiuj rimoj kaj la ritmo kaj tiel plu. Yes, mi povas. Do kiel mi diris, la rimo ekzistas ambaŭ en la prosa parto kaj en la poezio. Do mi devas trovi un bonan. Eble la oka ĉapitro estas pli bone. Harĉe zud barajad dir napajad. خاک مشرق شنیده هم که کنند ایتی اساس لا پویزی اپارتو تو لونو اساس لا پروز اپارتو خاک مشرق شنیده هم که کنند به 40 سال آسه چینی صد به روزی کنند در مردش لاجرم قیمتش همی بینی تو ایپا واس تروبی که آنکا آید که نپاید per citie cini per vi. Anca amba vestas. Ca mi clopodis meti la rimoin in tiu parto cu estas rimo in la originalo. Sed ne in tiu ocasoi mi povis trovi rimon, sed plei ofte mi povis trovi ion. Ah, mi trovis tiun kiun mi metis en mia prezentaĵo. Por komparo mi povas montri ĝin. Yes. کارها به صبر برآید و مستعجل به سر درآید. یوساس سوکسسو ان پاتسینسو کوشاس بای هاستمول نور فوشاس. برآید کای در سن لاوردینو کای کوشاس کای فوشاس ان میاتر. چو Ĉu en la persa rimoj funkcias kiel en okcidentaj lingvoj samaj konsonantoj kaj vokaloj? Jes, fakte jes. Estas pli malpli la simila afero, sed kelkfoje, ekzemple ĉi tie vi povas vidi, ke tio eble ne estas en okcidento. Do la lasta vorto en du versoj estas samaj, sed rimo estas sur la antaŭlasta fakte vorto. Karha be sabr bar ayat va mustajal be sar dar ayat. Fakte ayat estas simila, sed antaŭ unu ayat estas bar ayat kaj alia estas dar ayat. Eble tio ne ekzistas en laŭ mia scio ĝis mi scias ne ekzistas en okcidento, sed en la persa literaturo oni uzas. Do la lastaj vortoj estas similaj, sed antaŭ lastaj havas rimon. Ĉu tio ŝuldiĝas al la strukturo de la persa frazo en kiu la verbo esti ekzemple aŭ fari emas esti en la fino, kaj do oni havas la rimon en la antaŭlasta vorto? Tre interese. Ja, mi pensas ke Giri volas demandi ion. Ah, ĉu vi rajtas? Saluton kaj dankon Kehan, estas ege interesa prezentaĵo, koran dankon. Mi nur volas reemfazi tiun kontinuecon kun la barata aŭ la hind-kontinenta
tradizio de sama poesio, cioè della urdua, la hindustana poesio o festas, tutte simila al tiuci al tiuci persa che ni presentes, che vi presentes al ni. Mi demandas al mi che multe da du linioi che vi presentes al ni fatte estas proverbescai, cioè ili havas caracteron de proverboi. Ili diras ion universalan veron kai consilon pri la vivo kotopo. Do mi demandas al mi ĉu estas io kio estas komuna en tiu ĉi tuta civilizacia gamo kiu donas al li tian ĉi emon proverbi universale. Pardonon mi de iom la tempo perdis mian resaliron nun funkcias. Yes, fakte tiuj partoj de la libro de Sadi Golestan iranoj uzas kiel proverboj. Fakte eble mi iom kolektos ilin, ĉar eble estas interesa. Kelkajn partoj estas proverboj kaj oni uzas en normala vivo oni uzas. Eble ne kunlabori por arigi laŭteme aŭ simile yes, proverbojn diversajn kaj hindustanajn kaj yes. Povas esti projekto. Yes. Ĉar ni havas multajn proverbojn ekzistan en la persa. Kai kelka ili estas partoj de eroj de la libro Golestan, sed multaj ne, kelka estas partoj de la libro Golestan. Oni povas jes per tio ankaŭ labori, kolekti la proverbojn persajn kaj baratajn. Eble estas multaj similaj. Yes, dankon. Yes. Ĉu diri povas konfirmi mian ĝeneralan scion pri tio, ke la persa literaturo havis grandan influon tra la tuta islama mondo, do verŝajne ankaŭ en Hindujo oni multe legis ĝin, la islamanoj fakte almenaŭ. Yes, absolute. Gi estas ege granda influo certe en la norda Barato. Do pri la influo en la suda Barato estas aliaj debatoj kaj aliaj fluoj de kulturo, sed en norda Barato tutcerte en multaj lingvoj fakte, do en la panjaba, en la hindia o hindustana kaj diversaj variaĵoj tiaj. Ankaŭ eĉ en la Maratha, en la mezbarato, do kaj okcidenta Barato. Jes, tutcerte ĝi estas ege grava influo sur la literaturo de barataj. Jes. Aliaj demandoj, ĉu Reza Persa Taivano volas diri ion? Yes. Do, ĉu vi aŭdas mian voĉon? Yes. Bone. Yes. Mi volis, ĉar ankaŭ estis mencio pri Khayyam, Omar Khayyam, kiu faris multajn rubaiojn, centoj da rubaiojn, kiuj estas ankaŭ famaj kaj en tre multaj lingvoj estas tradukitaj. Kaj eble iuj konas tiun ĉi libron de Omar Khayyam tradukita en 30 lingvoj, inkluzive de Esperanto. Oni diras, ke ĝi estas la plej luksa libro en Esperanto, en historio de Esperanto-movado, iam ajn eldonita, ĉar estas tiel, ĉu ne, kiel diri, glase kaj ege luksaj paperoj, kaj la tuta estas tutkolora, ĉiuj paĝoj, ĉu ne, ĝi estas eble
Minesia tri de chiari antae donita, cune ancora tiel bon qualite la libro restas, cae tri dec lingvoi, cae ci esas la parto de Esperanto, in Esperanto, cae char saiat Kehan diris che tiu rubaioi iomete dubis che ciu el la persa esis traducita, yes. Gaston Varengian foie traducis el Angla, cae protio che li estis ravita de tiu rubaioi, li decidis lerni la persan lingvon por pli profunde compreni tiu rubaioi, do li lernis la persan lingvon, cae el la persa refoie traducis al Esperanto. Cae citie oni diras che do rubaioi cae traducita el la persa originalo traducis Go Varengian, Gaston Varengian, tria eldono. Do, cune, cae citie iam estas lia foto, cae anca iu anta parolo, cae poste comencijas la rubaioi cun denove, cune, miniaturae pentrajoi, cae exemple, se ni legus unu el ili, diras che de ciu tulipeio purpura la terlango, ja estis priorosita iam de regia stango, ciu viol crescanta el iena humo estas belgraino cium iam surhavis rava vango. Do, yes, mi volis simple mensi pri tiu libro, ciu eble nun anca estas rarajo, shaine. Yes, dankon. Dankon, Reza. Ĉu vi havas specialan informon, ĉar kiam la libro eldoniĝis, vi estis en Teherano kaj estis aktivulo en Esperanto-movado. Mi tiam loĝis en Mashhad, ne en Teherano. Ĉu vi havas specialan informon, kial estiĝis tiu ideo peri Khayyam en 30 lingvoj kaj kun la Esperanta traduko? Kiel estiĝis tiu ideo? Do, fakte la estro de la eldonejo Hadide eldonejo en Irano, kiu estis sinjoro Ramezani. Tiu sinjoro Ramezani estis en unu el la prelegoj de doktoro Sabzamani, kaj li aŭdis pri Esperanto, li estis scivolema, kaj poste doktoro Sabzamani do en Esperantujo ni diras moho sozo, do lia UEA kodo estas moho sozo. Do li komencis kontakti kun tiu sinjoro Ramezani, do tiu moho sozo ĉu ne kiam volis ion fari vere persiste kaj sinsekve sekvis. Li finfine povis konvinki lin eldoni tiun libron en 30 lingvoj, inkluzive de Esperanto. Kaj do li dubis ke ĉu tiu libro tiel luksa, tiel granda, multekosta, ĉu vere vendiĝus. Do doktoro Sabzamani petis al esperantistoj antaŭmendi, antaŭpagi. Do ni esperantistoj iuj mendis 10, iuj mendis 15, ĉu ne, iuj mendis 20. Do la eldonisto vidis ke jam estas, kaj ni ankaŭ promesis ke ni povas sendi al libroservo de UEA por disvendo. Do li komencis kaj daŭris ne longe ĝis tiu empaĝigoj kaj kolekto de miniaturoj, copyrightoj kaj kolekto de multaj lingvoj, kaj finfine ĉu ne ĝi aperis. Kaj eble post tio estis ke, ĉar tio sukcesis, tiu libro multe vendiĝis. Mi memoras ke ni portis al tiu centjara Esperanto Kongreso en Varsovio 1987, iranoj portis ĝin por la libroservo kaj por donis al libroservo povis iom gajni monon, ĉu ne, ĉar tiam ankaŭ nia valuto estis ne tiom alta. Do ĝi helpis al iranaj esperantistoj, kaj do la eldonisto vidis ke vere ĝi tiel sukcesis, ĉu ne, tiel disvendiĝis tra la mondo. Do poste doktoro Sabzamani
daurigis ke bone kial ne nun al eldoni la hafez en tridek lingvoj. Do anka tiu hafez en tridek lingvoj aperis. Ĉu mi ĝuste memoras ĉu Kehan ha anka hafez aperis en tridek? Yes, yes, mi prelegis per tio. Kai tiam aperis tiu hajam en tridek lingvoj en Irano estis milito inter Irano kaj Irako kaj estis tre malfacile sendi valuton al eksterlando. Do homoj sendis tiun libron al UAA por gajni monon kaj pagi sian membrokotizon aŭ aĉeti aliajn librojn tie plu. Yes. Mi memoras ke multaj esperantistoj povis utiligi ĝin por pagi ilian kotizon kaj por aliĝo al kongreso, tiaj aferoj. Yes. Kaj mi mem kiam iris al centra oficejo por kiel volontulo en 1989. Mi ankaŭ portis unu plurajn ekzemplerojn kaj do ankaŭ donacis al iuj la tune recommende de Moho Sozo. Do, ĝi estis granda atingo en Irano ke pere de ne-esperantista eldonisto, ĉar ni en Irano havis esperantistan eldoniston, tiu Atai eldonejo, patro kaj filo kaj tune ĉiuj estis envolvita en tiu eldono de multaj esperantaj libroj. Sed tiu ĉi luksa libro estis eldonita pere de ne-esperantista eldonejo. Tio estis granda atingo. Kaj nun iuj mi vidis ke Giri ekzemple demandis ĉu povas menti ĝin. Povas esti ke ne, sed eble Kehan povas diri ĉu en la libroservo de IREA, Irana Esperanto-Asocio, troviĝas aŭ ke oni povas peti al iuj en Irano se ili volus vendi kaj ni povas ĉu ne doni al tiuj ekster Irano kiuj volas havi ĝin. Ai ne en nia libro servo ni havas neniun el tiuj du libroj kaj mi en estas paĝaroj kie oni vendas duamanan libron kaj mi serĉis oni povas trovi hajon. Mi trovis almenaŭ du ekzemplerojn, sed Perio Hafez ne, bedaŭrinde ne, kaj mi mem ne havas tion kaj ne povis ĝis nun trovi. De tempo al tempo mi serĉas, sed ankoraŭ ne trovis ekzempleron bedaŭrinde. Jes, kaj mi ankaŭ diru ke unufoje kiam mi estis en la centra oficejo, mi ricevis la telefonvokon kaj mi estis volontulo tie. Do mi tiam estis nenio alia krom mi en la oficejo, kaj mi prenis estas kaston varengia. Mi estis tre, ĉu ne, eksitita kaj iom balbutis kaj poste, ĉu ne, do li estis, mi estas iranano, do komencis iom babili kun mi kaj kelkaj minutoj. Do tio estas por mi tre kara kaj rara, ĉu ne, memoraĵo pri kaston varengia. Tre bone. Mi vidis che Olga scribi sio nella Babileio pri Tokarev. Pri kio? Soveta rusa esperantisto Tokarev. Eble estas la sama tornado kiu kiu esperantigis la verso in de Rudeki. Ci tie la nomo estas tornado, sed eble la reala nomo estis Tokare, Boris Tokare. Renato, ĉu mi povas ion aldoni pri Varinkien kaj Kajam? Bonvolu. Yes, li ie skribas en tute alia libro, en siaj memoraĵoj ie, kaj mi tradukis tion persan, tiun parton. Li diras ke foje mi vidis iun mallongan poemon en tre malbona franca traduko. Tamen tra tiu malbona traduko mi vidis kiom profunda penso
kushas kai mi iris kai serchis kio estas tiu poemo poeto kai telplu kai mi iris kai lernis ties lingvon por traduki liajn poemetojn kai tio estis kai amo do li fakte tie diras ke lernis persan kai de persa tradukis dankon bone do ĉu estas aliaj demandoj ne mi demandas ĉar kiam ne plu estas enhavaj demandoj Antoni povas ĉesi surbendigi la aferon kaj vi rajtas bonvolu giri deziras iri Fakte se temas pri Khayyam estas tre interesa anekdoto nome ke en la kvardeka jaroj iu barata poeto estis en Oksfordo kaj li klopodis hindiigi la persajn la versojn de Khayyam li mem ne bone regis la persan do li fakte uzis la anglan tradukaĵon de Fitzgerald kaj eĉ por tio li bezonis helpon kaj tiu ĉi fama barata hindia poeto kiu nomiĝas Bachchan turnis sin al al amikino lia kiu nomiĝas Marjorie Bolton kaj estas Marjorie kiu fakte helpis lin angligi hindiigi tiujn poemojn de Khayyam do estas tute interesa alia literatura historio tie kaj alia fluo ĉu ne do estas por mi granda plezuro do kiam mi renkontis Marjorie en Berlino en 1999 mi diris al ŝi ke jes estas vi ĉu ne kiu helpis Bachchan esperant anligi tiujn versojn ŝi diris jes mi helpis lin sed li estas poeto do bone povas aldoni pri Fitzgerald al kiu Giri aludis fakte plimulto de tradukoj el la robajoj estas tra angla traduko de Edward Fitzgerald. Tamen Fitzgerald mem ŝanĝis multege kial ĉar angloj mem diras ke la angla lingvo estas ne tiel riĉa rime. Do por limigi li multon ŝanĝis. Kaj en iu enkonduko al Fitzgeraldaj robajoj iu anglo skribis ĉi tiel ke iam oni endubiĝas ke tiun ĉi poemon poemis Khayyam aŭ Fitzgerald tamen ĉar mi mem komparis ilin kaj tiun de Fitzgerald kaj tiun de Varenkien kun la originala persa kaj vidis ke vere tiuj de Varenkien estas multege fidelaj kaj fakte iu poligloto franca tion faris kaj inter multaj lingvoj komparis kaj diris ke la plej fidela estas tiu esperanta fare de Varenkien ankaŭ jes mi ankaŭ ĉu ankoraŭ vi aŭdas mian voĉon jes mi volas simple diri unu memoraĵon ke mia patro estis ĉu ne trinkema kai foje drinkema kai ofte sune ĉe nia hejmo li sidis speciale post revolucio ne eblis iri ekstere al ĉu ne taverno aŭ tiuj trinkejoj do hejme li trinkis kai li amis Khayyam kai li igis min ĉu ne parkeri memori ĉu ne sen decoi da, cune esta certe pliol cent, cune robaioi de Khayyam. Do mi, cune memoris ilin, cae ciam li comensis trinki, li dis, ok, reza venu sidu, cae foie anca ium trinkigis min, cae anca diris, reza, diru tiu poemo, cui temas pri tiu
virino tie diru tiu poemo kiu temas pri ŝako, ĉu ne? Kaj mi tuj ne komencis do deklami kaj li ascoltante giuante ĉu ne tiun etoson do pili ĝuis la ĉu ne la trinkadon ĉar tiam ne plu estis ekstera ĉu ne tavernoj do tiel hejme li povis ĝui ĉu ne do ankoraŭ mi multajn tiujn poemojn ankoraŭ mi memoras ĉu ne bone bone sed scivolemo mia ĉu en Irano oni abunde produktas vinon, ĉu vinberoj estas oftaj en Irano, ĉu la klimato estas jes ni havas multe da vinberoj, estas tre ŝatata ĉi tie estas ŝatata frukto kaj do ni ne havas iun produktejon por vino oficiala, sed homoj produktas en la homoj hejmo, kiuj deziras produktas en la hejmo. Oni aĉetas vinberojn kaj produktas hejme. Sed mi pensas ke ĉu ne kontraŭe al landoj kiel Saudi Arabio, en Irano minoritatoj kaj kristanoj, ekzemple eble ambasadejoj, rajtas havi vinon kaj trinki vinon. Povus esti ke estas ĉu ne fabriko de vino kiu produktas nur por tiuj ĉu ne minoritatoj. Kaj ĉar mi aŭdis ke ekzemple armenoj ĉu ne mi iam kiam mi estis ĉu ne post revolucio aŭdis ke armenoj ili povas aĉeti kaj ĉu ne trinki hejme. Do mi ne scias nun kia estas la situacio. Sed anka ĉu ne tiu vinbero de Irano estis tre fama kaj en Aŭstralio estas iu vino populara vino monde fama kiu nomiĝas Shiraz kaj Shiraz estas urbo en mezo de Irano iama ĉefurbo de Irano kaj tie estas bongustaj vinberoj sed kiel Kehan diris nuntempe multaj homoj hejme kvazaŭ havas laboratorion, ĉu ne? Ili produktas bieron, vinon, ĉu ne? Kiam vi iras hejmo de amikoj, ili mem produktis kaj ankaŭ kompreneble multaj mortis pro tiuj, ĉu ne? Iuj malĝuste faris, malbone uzis la formulon, ĉu ne? Tamen finfine post tio aperis lertaj homoj, kiuj hejme povas produkti kion ajn kaj regali, ĉu ne? Amikojn kiam ili vizitas. Bone, bone. Do, dankon pro la respondo pri la vinberoj, sed ankoraŭ demandoj, se ne, do mi ne vidas. Klas havas demandon, Klas. Klas, jes. Klas, bonvolu. Klas. Jes, ne estas demando, estas rimarko. Kiam mi estis en Shirazo, mi vizitis la tombon de Hafez kaj Sadi, kaj mi konstatis, ke en la ĝardenoj estis multe da homoj, familioj kaj tiel plu, kaj multaj homoj murmure deklamis la poemojn ĉe la tombo de tiuj poetoj. Kaj tion mi ne povas imagi en Francio sur la tomboj de famaj poetoj. Tiu fervoro ne estus imagebla en nia lando. Claude Nourmont verŝajne volas demandi ion. Claude, ĉu vi aŭdas? Jes, mi aŭdas. No, esis tre interese tiu debato giuste pri vino kaj ne vino kaj giuste pri konata vino de Shiraz kaj tiel plu. Tion mi tre interesiĝis, ĉar mi mem estus farinta la demandon iam delonge, se oni diskutis pri tio. Sed mi havas demandon pri alia afero, alia libro. Lasta tempe mi legis la nigran fiŝeton kaj
mi estas perpleksa pri ĝi. Do ĉu kaj ĉu vi povas paroli iomete pri tiu libro pri la nigra fiŝeto, ĉar kiel ĝi naskiĝis, kiel kies ĝia senso, ĉu mi komprenis ion, sed eble mise, do mi tre ŝatus iom da detaloj pri tiu libro. Yes. Samad Behrangi estis fakte azera en tiu parto de Irano kie oni parolas la azeran lingvon, kiu estas formo dialekto de la turka lingvo. Kaj li estis instruisto kaj fakte havis komunismajn opiniojn. Kaj per tio li mem multe ribelis kontraŭ tiama reĝimeno antaŭ tio estas antaŭ la irana revolucio do ŝao tiam estis la reganto kaj ankaŭ tiu ĉi libro kiam vi legis ĝin vi povas pensi ke estis per ribeloj kontraŭ la reĝimeno ne estas ne temas pri infan libro fakte ne mi bone komprenis tion. Yes. Non comprenis. Exemple li Ponardo havas la tiu fiŝeto havas Ponardon kaj kiam estas en la buŝo de tiu granda birdo li disŝiris la buŝon kaj liberigis sin eble vi legis tiujn partojn. Tiuj partoj estas iom instigai al ribelo kai esti contenta per sia situacio eble tiu afero estas iun ribelemo fakte kai plej parte plej probable eble li memortigis dum tiu ĉar estas tiom tre freneza se estis accidento li iris sur monteto apud la rivero kie la rivero havis sian plej altan plej grandan profundeco kaj li ne sciis naĝi ne ŝajnas saĝa ke li estis tie kaj falis pro accidento mi credas che eble au pensas che eble li memortigis sin tiu afero. Do, sed la afero estas ancora mister, kial li mortis. Kai pardon, mi li estis junaĝa kiam li mortis. Li estis junaĝa eble dudek, ne pardon, tridek okiara. Plimalpli. Do estis plimalpli juna persono kiam li mortis. Ĉu mi povas ion aldoni? Respondi al Claude kaj tio kion Renato diris pri Hafez kaj tiu ambigueco. Fakte pro la regantaj kondiĉoj sociologie oni diras che in Irano de longe oni scribis tiel ambigue pro tio gazalo in de Hafez vi povas interpreti kai materie kai spirituale kai religie kai ne religie kai samo validas anka pri Samad Behrangi kai la nigra fiŝeto oni diras ke li scribis kai por infanoj ĉar li vere amis verkadon por infanoj kaj havas multege da libroj por infanoj ĉu en persa ĉu en sia lingvo azera aŭ turka kaj li ankaŭ estis politika aktivulo do li denove laŭ mi aŭ laŭ multaj eble faris la samon ambigue skribis kaj por infanan libron kaj misian libron politike li montris tra tiu historio de nigra fiŝeto kiu estas tiel scivolema kaj ne konsentiĝas per tio kio nun estas kaj li forlasas sian lageton por iri kaj
malcovri la maron, oceanon, kai volas pli da libero, kai pli granda atmosfero, kai tiel plu. Ciò è stion diri, che ecte la hafesa tempo gis tiu de Samad regis la sama afero. Kai tio estas iu maximo de Jorge Luis Borges. Mi volas diri, tio estas en la tuta mondo presca. Jorge Luis Borges diras che multai literaturai stiloi figurativa, utiligado, ambigua, kai tiel plu, ni shuldas ilin al censuro, al dictaturoi, kai tiel plu. Se ne existus tie censuroi, ne existus tiom delicatai literaturai industriagioi, ni diras in persovi licenzioi, exemple. Mi ne estias in esplanto, kiel oni diras, exemple, tiui figurative utiligi, ambitue utiligi, diras che tioi ni shuldas al censuro, fakte. Ancora.